Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 29 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Ano ang mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw? Ang pinakainit nga isyu, ang palayag sang presidente ibalik ang silot nga kamatayon. Madamo sa mga reaksyon. Kahapon ang presidente sang Senado, Vicente Soto III, siling niya, willing ako mag-sponsor sang ginaproponel nga ibalik ang silot nga kamatayon kung ini ilimit lang sa high-level drug traffickers. Ang buot silingon sang presidente sang Senado nga magaupod siya nga ibalik ang silot nga kamatayon basta isentro lang sa mga drug lord. Siling sang presidente sang Senado halin sang tuig 1992 nga ginatalakay ang kontrobersyal nga death penalty sa mga debate bayluhanay opinyon, kumbinsido ang presidente sang Senado nga ang concern sa nagaoponer sa among dapat himuon layi husto. Pero siling sang presidente sang Senado kun isentro lang sa drug lord opda niya nga bangod sa madamo nga debate ginalaragway sang presidente sang Senado nga anti-poor ini. Nga anti-poor ang death penalty. Bangod, suno sa senador ang mga drug lord may mga kwarta makakuha sa mga di kampanilya nga abogado bangod kwartahan. Samtang ang mga imol hindi makakuha sang maayong serbisyo sa mga di kampanilya nga abogado bangod wala sang inugbayad kag kalabanan nga mapamatmatan imol nga bitayon. Labi na gid sining karon ginaproponer nga lethal injection. Pero kon high level drug lord nya hindi niya mag-ubra ining mga ulo abogado nga ni. Bangod, wala sang pigado nga drug lord. So, ang silingon, kung drug lord, manggaran ang silot nga kamatayon opdan ni Senador Vicente Soto. Yan di ni Kwan, anti-poor ni, gapati ko yan nga hindi ni pwede para sa mga imol. Kaluluoy ang imols ni. Nya pero kung ini nga layi, isentro lang, purposely, para sa drug lord, nya manuno ko, maperma ko, basta mga drug lord lang. Amo na ya ang panindugan ni Soto. Nya hindi lang ini mga drug trafficking kagiban, hindi lang kakaluluoy mo da. Nya pero kung ang manggaran nga mga drug lord, okay dayon ko, perma ko dayon, iduso ko dayon, ang pagbabalik sang silot nga kamatayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na morning. Sara sa kusina, subong ka pangluto, may ara ako rekomendasyon gamit time, las 6:45. Inibalang aprobar sang Senado. Ginaprobahan sa third kag final reading ang ginaproponer gabayanihan to recover as one act na outline ang mga 140 bilyones nga economic recovery para sa akon maayo ini. Nga dugang nga bulig sa mga imol kang nagakinanglan sang bulig.
Total ining kwarta nga ni, hulamon man siyang gobyerno, ibaligya man siyang gobyerno ang asset niya, bawion manigapon sa aton pagis sa buwis. Di mas maayon lang ina nga magtupa ang bulig, sang sa bayad ka lang nga bayad, nga ang iban nga kwarta, nga kadto mo lang sa bulsa sang iban. Ining manasig maganit bala, nga ra sa ahinsya sa gobyerno, magluwas sa maayo. Di nga hindi naton pagpasugtan. Kay total, ang kwarta nga mabaton mo, bawion man na pagis sa buwis nga ginabayad naton adlaw-adlaw. Ang tanan-tanan nga ginabakal mo may buwis. Ang pagpangabuhi adlaw-adlaw may buwis. Dila ta lang bisan paano makabalik man sa aton ang aton kinabudlayan. Mayo man gani kay daw 22 ka mga senador ang nagpirma sini. Isa gilang ang wala magpirma. Si Senador Francis Pangilinan mo. Nayaman na yakin na matarong. Pero para sa akon, kundi kapila na first, second trans, kung maprobahan ini, basi may third pa, na pagpanagtag, ti para sa akon maayo iniya, makapiyan-piyan ini sa kapigaduhon. Luyag na tun kag sa hindi, bisan ano pa nga pagpanagtag, sining special amelioration program, hindi matago, madamo, gyapon ang wala trabaho, madamo ang ginagutom, nga wala malabutan, sining bulig. Patihan, kung di amak ng mga negosyo nagkatumba, di amak ng negosyo nagsirira. Inig 6,000, 5,000, hindi klambot ni sakbulan. Lamingat naman ang pumuluyo, ti kung sige-siging hatag, wala problema, aprobahan total, aton man na kwarta, bawion man na sa buwis gyapon. Mas maayon na lang inasang sa wala, mas maayon na lang inangagan iton sa ibanda, nga pinapungko na itong opisyal, ang opisyal kuot sa kaban sa gobyerno, magluwasilin ko sa maayo. So, sigihon ta. Pangutang ka mo to, dobeligyan yung asset sang pungsod Pilipinas, basta magkanto lang kay Juan de la Cruz. Wala lang sa magtuluhaw ng anomalya, kag kalamalahan para sa akon maayo ini. Samtang padayon nagabaton, gutom ang antos ang aton mga pumuluyo, ti kon suplayan sa gobyerno, kay aton mga kwarta nga, ibalik lang sa aton, mas maayo sa tion sining pandemya. Para sa akon, correct ina. Para sa akon ang makabaton, pagidugang mas maayo. Makapian-pian, kung hindi gidman makasustener sa kagutom. Kaya wala ka untating virus nga niyo. Imbes ka manaog siya, gadugang. Ti siling sa presidente niya, kung makatukib na siya, nauna kita mga bay. Ti wala pa gani. Kung makatukib, kung may ara, nga bulong, timintas tanto nga wala pa, kung pamatian tang pila naton, ka mga ara sa departamento sa ikayong lawas, mahimo magtiner pa, tubtub isa, dua katuig, kabay pa hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasa 49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na para sa kumplito nga management sa inyo. Standard Time, lasay 55 kapon naga-monitor ko sa administrador sa siyudad sa Bacolod kay imang kay man ginahuluhambalan bangod sa pagsaka sang kagaw bla coronavirus sa Bacolod. May mga fake news nga nagasulat nga kuno ibalik kita sa enhanced community quarantine. Ti kahapon siling ni imang ang city administrator nga posible ang rekomendasyon sang Department of Health Region 6 ipatuman lang ang partial lockdown sa may mga kaso sang COVID-19, hindi kay citywide lockdown gid. Ang balita bla kung kasaga sulubra imbes nga maghalong kag ang iba naton nga mga utod ka pinalagpat lang ang opisyon na sulat sa social media pamahog pa delikado ini nga mga bagay, hindi tani paglaug-laugan na. So, ulaton naton kay siling ni City Administrator Imang ang mga dokumento kuno na submit naman nila
sa National IETF angod sa COVID-19 ang sitwasyon dire sa syudad sang Bacolod. So, kung ano ang imando naman sang IETF National, kag anong imando sang gobyerno nasyonal, amo nang matuman. Hindi man kita makadihon diya sang aton kaugalingon, magluwas lamang sa pila ka mga rekomendasyon. Pero ang pagpatuman sang bag-o naman nga pagsulundan sa Agosto 1, magahalin ini sa IETF National kag gobyerno nasyonal. Ang local government unit magasunod lang sa anuman nga mando. Pero ipangamuyo naton na hindi man kita pag-ibalik sa enhanced community quarantine sa ginapangabay sa pila naton ka mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 na. Uy, ang Federal Blending Corporation bala, kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung... Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 4, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo.